M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye lero lachitatu pa 27 August 2025 limene mpingo wathu ukutipempha kuti tichite chaka cha Monica Oyera amene anali amayi ake a Augustine Oyera. Timamva kudzera mu mbiri ya mpingo kuti Monica Oyera anali mzimayi amene anali ndi chikhulupiriro mwa Mulungu, anali mzimayi amene anali ndi chiyembekezo cholimba mwa Mulungu. Iyeyu anali pa banja ndipo ngati chipatso cha ukwati wawo adalandira mwana wake Augustine, koma mwana komanso ngakhalenso bambo osewa anali osautsa. Koma Monica Oyera ngati mayi adazindikira udindo wake umene iye ali nawo ngati mzimayi, kuti akuyenera kuti apempherere mwamuna wake komanso akuyenera kuti apemphererenso ngakhalenso mwana wake, mpakana kufikira ponena kuti onse adatembenuka mtima, amuna ake komanso ngakhalenso mwana wake. Wina aliyense ali ndi udindo. Ife amene tili moyo wathu wa banja tili ndi udindo othandizana kunena kuti tikhale oyera wina ndi zake. Kudzera moyo wathu wa banja tikachipeze chipulumutso. Tili ndi udindo opemphererana wina ndi zake kuti titembenuke kuyamba moyo watsopano nkumaphatana ndi Mulungu. Monica Oyera atithandize nthawi zonse kukhala ndi chikhulupiriro mwa Mulungu, kuti Mulungu wathu samana komanso sanyengeza, kuti mu nthawi yoyikika Mulungu adzayankha mapemphero athu. Ife kwathu tingokhulupirira, ndipo tikakhulupirira Mulungunso ali ndi gawo lake limene ndi loyankha mapemphero athu. Ambiri mwa ife timafuna tidzilowerera moyo wa Mulungu, tomwe ife timafuna kuti tipemphere, tomwe ife timafuna kuti tizungulire kuseliko tikakhale Mulungu tidziyankha mapemphero athu omwe aja amene tapemphera aja. Ndi timafuna kuti titike lero, zimafuna kuti zichitikenso mwa mtundu lero. Koma Monica Oyera akutiphunzitsa kuti mukapemphera zisiyeni m'manja mwa Mulungu ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo Oyera ya kwa Tesalonika 1 a Tesalonika 2 kuyambira ndime ya 9 kulekezera ndime ya 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Veronica Stanislas Gwande kuchokera ku St. Paul's Mulale Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 23 kuyambira ndime ya 27 kulekezera ndime ya 32. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo yolembera Tesalonika. Abale, simukukumbukira nanga kuti tinkagwira ntchito kwambiri mpaka kutopa? Mose muja tinkakulalikirani uthenga wabwino wa Mulungu. Tinkagwira ntchito za manja usana ndi usiku, kuopa kuti tingavutitse wina aliyense mwa inu. Inu ndinu mboni, Mulungu yemwe ndi mboninso, kuti mkhalidwe wathu pakati pa inu okhulupirira unali wangwiro, wolungama ndi wopanda cholakwa. Paja mukudziwa kuti tinkasamala aliyense mwa inu monga momwe amachitira bambo ndi ana ake. Tinkakulimbitsani mtima, kukuthunzitsani mtima ndi kupemphani kuti mayendedwe anu akhale okomera Mulungu, amene amakuyitanani kuti mukalowe mu ufumu wake wa ulemerero. Pambali yathu timathokoza Mulungu kosalekeza. Timatero chifukwa chakuti pamene mudamva mawu a Mulungu amene tidakulalikirani, mudawalandira, osati ngati mawu a anthu chabe, koma monga momwe alili ndithu mawu a Mulungu.
Mawuwo ndi omwe amagwira ntchito mwa inu okhulupirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Muli ngati manda opaka njeresa, amene amaoneka okongola kunja, pamene mkati mwake modzaza ndi mafupa a anthu akufa ndi zola zina zilizonse. Inunso muli chimodzimodzi pamaso pa anthu, mumaoneka olungama, pamene mkati mwanu modzaza ndi chiphamaso ndi zoyipa zina. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Mumakoza bwino manda a aneneri, ndipo mumakongoletsa ziliza za anthu olungama. Ndiye mumati tikadakhala ndi moyo pa nthawi ya makolo athu ija, sibwezi ife titawapha nawo aneneriwa ayi. Koma potero mukuvomereza nokha kuti ndinu zidzukulu za anthu amene adapha aneneriwo. Chabwino tsono, itsirizeni ntchitoyo imene makolo anu aja adayiyamba. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Papalishi pena akuti akhristu amadandaula kuti koma zikuoneka ngati kuti afather athu sakonzekera ulaliki, amangodzambatuka nkungobwera ku nsembe ya misa nkutilalikira zimene zili mutu mwawo, sakonzekera. Maulaliki awo they are dry, maulaliki awo they are not interesting, maulaliki awo they are not nice. Ndi akunena kuti adapanga kakomiti kokakumana ndi afather kuti awuze kuna kuti afather maulaliki anu sakubeba, tapanga ni china chake, tikufuna tizimva kukoma papalishi pano. Ndi akuti anthu aja adapita kukakumana ndi afather. Atafika kumene kuja nkuwawuza kuna kuti afather ife takupezani, tabwera ndi dandaulo, takhala tikufunani, koma timachita mantha, maulaliki anu sakusangalatsa iyayi, tamakonzekerani pepani. Ndi akunena kuti afather aja nawuza in fact nanenso ndimakufunani, moyo wanu nanunso sukusangalatsa iyayi, bwanji maulaliki amene ndizilalika azikupangitsani kuna kuti muzisintha. Lero nimafuna kunena kuti tonsefe ife tisingesinge zakumamva mawu a Mulungu, nkumawachita mawu a Mulungu, ndikumawatsatira mawu a Mulungu, ndiye kusinthika kwenikweni. Tikumva kunena kuti Paulo oyera akuwauza akhristu aja aku Atesalonika, akunena kuti ife tili pakati panu sitidakulemetseni yayi, koma tidagwira ntchito kuti kudzera mu ntchito yathuyo tizitha kudzisamalira tokha. Paul was never a burden. Lero tisingesinge za mitanda imene tikusenzetsana wina ndi zake. Mtanda wina umene ife tikusenzetsana m'mapalishimu ndi mtanda umene akhristu amanyamuzana ndikukamuseza wansembe. Akhristu amakamuseza mtanda wansembe kuna kuti wansembe adzilalika bwino, iwo akulephera kukhala moyo umene uli wabwino ndi mtanda wina umenewo. Paulo oyera mawu ake oyambirira pamene akuwauza akhristu aku Atesalonika kuna kuti tili pakati panu ife sitidakusenzetseni mtanda, koma timadzigwirira ntchito tokha. Paulo oyera adawuseza mtandawo yekha. Leronso tisingesinge kuna kuti kodi mtanda umene timapita nkukawaveka atumiki a mu mpingo, kodi mtanda umenewo timadzivekaso ifeni? Mwinatu mapalishi lero masiku ano tili pa njala yofuna nsembe olalika zinthu zimene zili zabwino. Mwinatu lero mapalishimu masiku ano tili pa njala imene tikufuna kuna kuti ansembe azilalika ulaliki umene uli wokoma. Mwinatu mapalishi masiku ano tili pa njala yomafunitsitsa kuti ansembe adzikonzekera, koma musadakaveke mtanda umenewo wa nsembe. Tatiyeni tivaleko mtima olinganako ndi Paulo oyera umene sadawalemetsa anthu ena, koma iyeyo adagwamo mu chinthucho nkumadzigwirira yekha ntchito. Lero tisingesinge za mitanda ameneyi. Kenaka pamene uthenga wathu wabwino lero wawerengedwa, tikumvapo kunena kuti Ambuye Yesu akupitiriza akunena kuti muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo, komanso muli ndi tsoka inu Afarisi, chifukwa mumakongoletsa manda. Mukawakongoletsa manda abale anu kunja,
manda aja amaoneka ngati kuti ndi manda abwino, koma mkatimo muli mafupa, muli zinthu zimene zili zowola, zinthu zimene zili zowonongeka. Uthenga umenewu ukuyena kuti utizindikiritse, poyambirira penipeni tikuyena kuti tizindikire izi. Kodi ndi chifukwa chani Aisraeli amakongoletsa manda? Aisraeli amakongoletsa manda pa chifukwa ichi. Poyambirira penipeni tikumbukire kunena kuti kukhudza munthu amene ali wakufa, kubwera pafupi ndi munthu amene ali wakufa, zimamudetsa munthu amene wakhudza uja, munthu amene wabwera pafupi uja. Kotero kuti kukonza manda chinali chizindikiro chonena kuti anthu azidziwa kunena kuti apo ndipo oyipa pamene paja podetsedwa. Ayiwala kunena kuti anthu amene agona amenemo adachita kuphedwa, adachita kuwapha. Malo mopewa tchimo lapoyamba akupewa tchimo limene likutsatira. Lero Ambuye Yesu akuwauza aphunzitsi amalamulo komanso Afarisi kunena kuti muli ndi tsoka. They were only whitewashed. Akungokoza zinthu kunja koma zinthu zonena kuti zidalakwika kale. Lero moyo wathu wa Chikhristu tatiyeni tidzifunse kunena kuti kodi zinthu zimene ife timayenera kunena kuti tizikoza ndi ziti. Ambiri mwa ife tikukoza zinthu kunja, tatangwanika kukoza zinthu kunja, koma mwina zinthu zidalakwika kale tikuyenera kuti tizikoze kuyambira pambuyopo. Ambiri mwa ife mwina timafuna kunena kuti tizioneka anthu abwino, koma mwina tikulephera kunena kuti tikoze kumene ife tikuchokera. Kumadzaoneka abwino mu ntchalichi, koma mwina kunjaku titayambana ndi anzathu. Tasiyana chani ndi manda anjelesa, tasiyana chani ndi manda ongokongoletsa kunja. Many of us we are whitewashed. Ambiri mwa ife timangoyeretsedwa kunja koma titalephera kukakoza pamene zinthu zidalakwikira. Ambiri mwa ife timabwera ndiye kutchalichi kuno ndiye nkumavina ulemu tuchokera pomenyana ku nyumbako. We have been whitewashed. Mwanji tibwerere tikakoze kumene tikuchokerako kuti zinthu sizidayende mbuyomu. Akazi anga tandikhululukireni, mbama ija ndinaonjeza sindidachite bwino, mundikhululukire. Kusiyana ndi kumadzaoneka abwino kuno kutchalichi ndiye nkumavina nyimbo za ulemu, ndiye nkumagwada, ndiye nkumadzuka, ndiye poyenera kutambasula manja, nkutambasula kuposa wansembe. Tabwererani mukakoze. Chifukwa mukapanda kukoza penepo mungokhala ngati manda anjelesa, mungokhala ngati kuti manda amene akozedwa koma mbuyomu anthu amene ayikidwa mandamo ataphedwa ndi iwo amene akoza mandawo. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti ife tikamakhala ngati atumiki, ife tikamakhala ngati akhristu, tidziona kunena kuti kodi what are our spiritual goals. Iwo amene anakoza manda amangofuna kunena kuti aoneke kunena kuti mandawo akozedwa, koma sadafune kuti aone kunena kuti mandawo akozedwadi moyenerera. Ndipo kukoza manda oyenerera ndikuonetsetsa kunena kuti zinthu zimene zili mkatimo zasamalidwanso bwino. What are our spiritual goals? Lilonso kuti tikamakhala tizizifunsa kunena kuti kodi mmene ndikuonekera ngati wansembe mkati mwangamunso muliso chimodzimodzi? Kodi ngati mmene ndikuonekera ngati mkhristu mkati mwanganso muliso chimodzimodzi? Many of us ma spiritual goals yathu ni ma spiritual goals amene sakhudza moyo wankati, amangokhudza moyo wakunja. Lero tikupemphedwa kuti mwina tisamangokoza kunja kokha, koma tizionetsetsa kunena kuti nazonso zankati ndi zabwino. Moyo wathu wauzimu uli moyenerera, ife ndife angwiro, ndipo moyo wathu tingathe kukumana naye Mulungu nkutiyenereza kuti tifike pamaso pake ndikukondwera naye pa nthawi zosatha. Amen.